E siguiente imágennan aki nan ta fuerte. Tin hopi doló den mi kurpa. Ta parse ku tin un mashin ta bula mi. Tur kos a kuminsá ku un par di pèshi chikitu i grawatashi i el a kuminsá bai na henter mi kurpa. Mi a hasi un tratamentu ku dermatolog i el a duna mi algun tèst pa hasi, vários sorto di tèst. I ora mi a kue e resultado hiba p'e, el a keda spantá pasobra el a bisa, Ami no sa kiko señora tin pasobra riba e tèst aki no ta pasa nada. El a duna mi un pomada pa hunta, pero mi tabata sa ku esei lo no solushoná pasobra mi a usa asina tantu krema i pomada kaba, mi a bai otro dòkternan kaba, nan a duna mi pomada i nada a solushoná. Un biaha ku mi a hasi bintidos sorto tèst di sanger pasobra e kela bai mas profundo pa wak si e por haña algu, pero e no a haña nada. Einan mi peregrinashon a kuminsá. Mi a sali for di mi stat pa mi por bai hasi tèstnan akinan i mi a gasta sèn i mi esposo a bai pidi fiansa na banko i el a gasta sèn ku e no tabatin. Mi a yega na sala di konsulta di dòkter i nan ta bisa, Ah, mi ta kere ku señora tin esaki, mi ta kere ku señora tin esaya. Pero nan tabata solamente bisa, Mi ta kere. Esei a dura basta tempu, mas o menos dos aña, bayendo dòkter, bayendo diferente stad, i mi a bira hopi flaku, mi a bira hopi swak. Mi a yega na pisa 34 kilo. I esei ku mi kurpa henter na herida, mi tabata putri na bida. Ademas di e heridanan, mi kurpa tabata hasi hopi doló. Na momentu di baña tabata e sufrimentu di mas grandi, pasobra ora di baña e awa ta kai riba mi kurpa i tabata parse manera un ásido, algu pikante. Mi tabatin hopi doló. Esei tabata mi realidat. Tur dia mi mester a tapa mi kama, e kolchon, pasobra si mi keda solamente ku e kama e ora ei meinta, e ora ei e kama ta keda ku mi kueru. Mi tabatin hopi mal holó, e muskanan tabata tras di mi pa motibu di e mal holó ei. Mi a sufri hopi, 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 hopi. Nunka mi a imaginá di pasa pa esei. Tabata hopi sufrimentu. No tabatin nada mas pa hasi ni unda pa bai. Dilanti di tantu doló, Marcela a papia ku su kuñá pa hib'é na e lugá ku el a wak na e televishon. Mi ta kòrda manera ta awe. Mi a pidi yudansa na dje pasobra mi no tabata soportá mas. Mi tabata sufri hopi. Mi no tabatin mas ken pa yuda mi. No tabatin manera, dòkter no tabata solushoná, nada tabata solushoná. Ora mi a pidi e dia ei, Kuya, por fabor, yuda mi, yuda mi. Mi mester di yudansa, mi mester. Yuda mi. Si bo no yuda mi awor aki, lo mi muri. Mi no ta soportá mas, mi tin hopi doló, hopi. E ora ei, el a kohe su outo i nos a bai iglesia desesperá. I asina mi a yega na iglesia. Señora ta sufriendo hopi, no? Sí. Esei lo cambia. Einan, e homber di Dios a parece. I e hasi un desafio ku mi. El a bisa mi ku si mi no kura e ora ei e doló ei ku mi tabatin na mi kurpa lo a pasa p'e. El a lesa Beibel, el a habri e Palabra di Dios i el a garantisá ku lo mi kura. E dia ei Ora mi a kana riba altar, ora mi a subi, mi tabatin mester di yudansa. Pero ora mi a pasa riba altar, mi kuñá tabata bayendo pa yuda mi, mi a bisa el'e, No. Mi a baha, mi a haña un forsa. Mi a sinti ku Dios tabata einan trahando kaba na mi kura, na mi salú. E dia ei mi a bai kas i mi a drumi bon i for di e dia ei mi tabata un otro persona i mi a hasi e kampañanan di djadumingu, mi tabata usa mi fe, mi tabata usa e awa, mi tabata bebe, mi tabata usa mi fe. I asina bai i kada palabra di Dios ku tabata drenta den mi tabata manera un dòkter ku tabata kura mi. Mi a tuma e desishon di entregá mi mes di bèrdat na Señor Hesus. Mi a batisá na awa, mi a tuma un kompromiso serio ku Dios i den e tempu ei a bin kampaña di Israel i mi a drenta den e kampaña ei. Mi no tabata ke solamente mi kura pafó, mi tabata ke mi kura paden tambe. Di mi kurpa físiko i di mi spiritual, pasobra e kurpa físiko tabatin malesa, pero esun spiritual tambe, pasobra mi no tabatin Spiritu Santu. Einan mi a pasa na duna prioridat na Palabra di Dios. Mi tabata hasi mas orashon, mi tabata yuna, mi tabata lesa Beibel. Maske mi tabata débil, mi a bai ku tur kos riba altar. Sin wak balor, sin wak patras, sin keda pensa. Mi no ni keda pensa ku ah mi tin ku bai kumpra un remedi mas. No, mi tabata sa ku mi tabata hasi korekto. Mi a drenta e envelop huntu ku e balor. Esei tabata mi sakrifisio. Un paso den direkshon di Dios. Un paso na un kambio di bida. Esei ta loke ta sosodé riba e altar. Tabata ke mi kura. E tabata importante. Mi tabata ke e presensia di Dios. Mi tabata ke Spiritu Santu. Ora mi a baha ora altar e e pas ei, e e e boluntat, e gana di di grita mundu, di bisa ku Dios ta eksistí. I i tabata parse ku mi tabata den nubia. E momento ei mi a bisa, Mi Dios, Señor ta ku mi. Mi tin Bo spiritu ku ta ku mi. Ta asina maraviyoso. Mi no tabata sa ki tan maraviyoso ta di tin Señor den mi. Señor, Señor ta eksistí, Señor ta di bèrdat. Te ku e momento ei mi no tabata sa ku Dios tabata eksistí. Mi tabata skucha papia, pero. Pasobra nan tabata bisa mi ku Dios ta eksistí, ku nan a risibí spiritu santu, pero ora a yega mi bùrt, ai, ki maravia! Tabata un maravia! Tabata un pas, un sosiegu, mi a lubidá e mundu pafó. Finalmente, Marcela a haña e dòkter ariba di tur dòkter, ku no solamente a laga su kueru limpi, sino tambe su alma. No tabatin lugá mas pa malesa. Mi kurpa kuminsá kura, el a sikatrisá. I tabata wak den spil, e tabata sikatrisá mi kara, mi kabei a kuminsá bin bèk. I mi tabata falta solamente yora di alegria, grita di alegria den baño meskos ku mucha. Mira ku awa kai riba mi kurpa i no tabata hasi doló. Mi kueru ta limpi, mi ta limpi, mi ta wa wa. Limpi limpi, kompletamente limpi, kueru di baby. Dòkternan a bisa ku mi no por a bai den solo i awe mi ta bai den solo. Na amistad tin laman, dus mi ta bai einan sin miedu. E hendenan ku a mira mi i ku ta mira mi awendia no ta kere ku ta e mesun Marcela. Tabatin un diferensha di un antes i despues. Dios a kura dies leproso, solamente un a bin bèk. E un ei ta ami, ku mi a bin pa gradisié. pasobra el a kura mi di e lepra aki. Milager no tin splikashon. Tin ku kere i obedesé.